Tupã ñanderayhuetereígui ome'ẽ Ta'ýra peteĩete ojeroviáva hese, ani hag̃ua oñehundi, oguereko hag̃ua uvei tekove opave'ỹva. Tupã nomboúi Ta'ýra ko yvy ári ohundívo, ojesalva hag̃ua uvei. Jesucristo oguereko hetaiterei oikóva hapykuéri, irundy evangelio omombe'úva cristiano ojerovia ypy ramo guare. Avei omombe'u umi mba'e Jesucristo-pe ojehuva'ekue. Kóva ha'e Jesucristo rembiasakue, Luca marangatu omombe'uháicha. Nde, Teófilo, hi'ãite avei chéve aikuaapa porã rire ahai ndéve kuatiáre ã mba'e ojehu haguéicha reikuaa porã hag̃ua añetehápe. Augusto César oĩrõ guare Roma ruvicha guasúrõ ha Herodes, Judea rendotárõ, Tupã ojokuái arcángel Gabriel-pe oñe'ẽ hag̃ua peteĩ kuñataĩ Nazaretgua hérava María-pe. María, ani rekyhyje, Tupã niko nde rovasa ha ne membýta peteĩ mitã kuimba'e, hérata Jesús. Ikatúnepa, chéko mitãkuña. Ha marangatu oúta nde ári, ha yvategua pu'akakue nemo'ãta. Upévare pe mitã oútava hérata Tupã Ra'y. Péicha María oho Judéape oñandúvo ipríma Elisabétpe, hyeguasúva avei Tupã mba'ekuaáre. Elisabet! María! María! Nde rejehovasave kuña apytépe, Tupã tohovasa mitã rerekótava. Nde chemomaiteívo, che memby oĩva che ryépe, opo vy'águi. Che ánga omomba'eguasuete Tupãme. Ha che korasõ ovy'aiterei hendive. Oje'étama Tupã che rovasaha. Pehendu kuimba'e Nazaretgua, Augusto César oipota rupi, ojeipapapáta yvypórape Judea guive Galilea peve. Kuimba'éva guive tekotevẽ ohaika héra kuatiáre itáva heñói haguépe. María ha José oho Belénpe omoĩka hag̃ua héra kuatiáre. Ndojuhúigui oke hag̃ua Belénpe, opyta peteĩ mymba kehápe. Upe pyharépe oĩ upérupi ovecha rerekua oñangarekóva hymbakuéra rehe, ha ojechauka sapy'a peteĩ Tupã remimbou imimbikue ohesapepa chupekuéra. Ko árape ou David távape peteĩ Salvador, Kirito Jesús. Ha umi ovecha rerekua pya'e oho ohechaségui mitãmi Belénpe, ha'ekuéra raẽte omyasãi ko'ã mba'e pyahu porã ha pe Salvador mba'éichapa onase. Peteĩ semana rire og̃uahẽ ára pe mitã oje'api'óvo ha ombohéra Jesús. José ha María ogueraha ohechakávo Tupãme. Tupãópe oĩ peteĩ kuimba'e marangatu hérava Simeón. Tupã pytu he'i rupi chupe nomanoichéneha ohecha'ỹre Jesúspe. Tupã ere haguéicha oiko, ikatúma che reja tamano py'aguapýpe. Ahechámango pe Salvador-pe. Ko mitã ha'e Tupã poravopyre. Mokõive tojehovasa. Ha ojapopámarõ hekopete Tupã he'íva Moisés ñe'ẽme, oheja hikuái Jerusalén ha ojevy Nazarétpe. Jesús orekórõ 12 áño, José ha María ogueraha Jerusalénpe Pascua aretépe g̃uarã, ha ojevývo hikuái oimo'ã pe mitã oho hendivekuéra, noimo'ãi Jesús opytaha tapykue. Ojevy távape hekávo ha mbohapy árape ojuhu tupaópe karai arandukuéra ndie. Mávaiko ko mitã iñaranduetéva? Mitãkaria'y, Jesús Nazaretgua ou orendive. Oreperdonamína. Ohendúva Jesúspe ohecharamoite. Che memby mba'éreiko péicha rejapo ore rehe, nde ru ha che rojepy'apy, heta roheka rojuhu hag̃ua. Mba'ére che reka, ndapeikuaáipa che ru rembiapópe aiko va'erãha. Ojevy hikuái Nazarétpe, Jesús okakuaa arandu ha Tupã mba'e porãme avei mayma yvyporakuéra ndie. Quince añohápe Tiberio mburuvicha aja, Poncio Pilato oĩ Judea ruvichárõ, ha Herodes Galilea rendotárõ. Anás ha Caifás ha'e kuri pa'i guasu. Tupã oñe'ẽ Juánpe ha ha'e oho Jordán syrýre oñe'ẽ arrepentimiento ha mongaraíre tekove ipotĩ hag̃ua. Pejevy pende rape vaígui, Tupã pene mopotĩta ha imimbikuépe pende resapéta. Ojehaihaguéicha Isaías kuatiañe'ẽme. Peteĩ oñe'ẽva desiértope he'i, Pemopotĩ Tupã rape. Pejapo tape porã. Umi tape vai pembojoja, umi yvytyrusu pemongarape. Umi tape karẽ ha ivaíva oñemoĩ porã ha oñembojojáta. Umi yvypóra ohecháta Tupã Ñandejára salvación. Mba'e rojapo arã? Mba'e jajapo arã? Peẽ mbói ñemoñare! Mba'e roipota rojapo? Ere, ere oréve, moõ gotyo rojevy arã. Kuimba'e oguerekóva mokõi ao, tome'ẽ peteĩ hapicha oguereko'ỹvape. Hembi'u hetáva to'u hapicha ndie. Mbo'ehára. Ore viru mono'õha. Mba'e rojapóta? Ani pejerure hetave pejerure va'erãgui. Ha soldadokuéra, mba'e rojapo va'erã? Ani peipe'a mba'eve mbaretépe, ani pembojarei ojapo'ỹvakuére. Pevy'a perekóvare. Ere oréve, nde piko Cristo? Che pomongarai ýpente, oime ou peteĩ ipu'akavéva chehegui. Omongaraíta Espíritu Santo ha tatápe, ha'e mba'eguasuetégui che ndikatúi isapatũsãnte jepe ajora. Ha'e ogueru tembipuru omopotĩ hag̃ua trígo, trígo oipe'áta ñana apytégui ha oñongatúta. Marangatu oguejy Hesu ári, pykachumícha ojehecha. Ha oñehendu ñe'ẽ yvágui he'íva, Nde ha'e che ra'y ahayhúva aiporavo va'ekue. Jesús oguereko treinta áño oñepyrũrõ hembiapo, ojevy Jordángui Ã marangatúgui henyhẽ, ha ã ogueraha ichupe desiértope, upépe oĩ cuarenta ára, oipy'ara'ã ichupe aña, ndo'úi mba'eve umi ára aja. Upémarõ he'i chupe aña. Añetérõ nde Tupã ra'y, ere ko itápe toiko chugui tembi'u. Kuatiapýpe oĩ. Nambujape añóire okaru kuimba'e Tupã ñe'ẽre avei. Upéi aña ohupi ohechauka chupe umi tetã arapýre oĩva ha he'i. Ame'ẽta ndéve pu'aka ha ã tetã guasu oñeme'ẽgui chéve ha che ame'ẽsévape ame'ẽta ã mba'e, ne mba'epáta che tupaitũrõ. Léipe he'i eitupaitũ Tupã nde Járape ha chupe año eservi. Upéi aña ogueraha chupe Jerusalénpe, ohupi tupao ári yvate ha he'i. Añetérõ nde Tupã ra'y ejeity águi yvýpe, Tupã ñe'ẽme he'i Tupã omboúta peteĩ oñangarekótava nderehe, nemopu'ãta ipópe ani itápe ojejoso nde py. Léipe he'i, Ani reipy'ara'ã Tupã nde Járape. Ha og̃uahẽ Nazarétpe, mamo okakuaa haguépe. Mba'éichapa? Iporãnte. Ha aretépe, oike pe tupaópe ojapoháicha jepi tapiaite. Ha ome'ẽ chupe kuatia omoñe'ẽ hag̃ua Isaías rehegua. Tupã pytũ oĩ che ári. Che mopotĩ araha hag̃ua ñe'ẽ pyahu mboriahúpe. Añembou aporope'ávo aña pógui ha hesatũva ohecha hag̃ua, ha apoívo oñeñapytĩvagui, ha amoherakuã hag̃ua avei Tupã mborayhu. Ha'e he'i porã. Ko árape oiko pende rovake kuatiañe'ẽme he'íva. Oikópa pe kuatiápe he'íva. Mesías añoitéko ikatu ojapo pe kuatiapy. Mba'éicha jaikuaáta. Ikatúta peje chéve ko je'enga, nde naeñepohãno. Oje'éta chéve upe rohendúva rejapo Cafarnaúme, ejapo ko nde távape. Añete ha'e, avave ndaha'éi proféta hetãme. Oitysékuri chupe ita yvatégui. Jesús katu ohasa imbyte rupi ha oho. Ha og̃uahẽ Capernaum, táva Galileaguápe. Romaygua poguýpe oĩha ojekuaa oparupiete, ha umíva oha'arõ Mesías oipe'áne hag̃ua mbarete poguýgui. Mba'éichapa? Ha nendive mbo'ehára. Ajupípa ne kanóape, Simón? Katuete. Ha'e ndohomo'ãi, ajépa? Eñe'ẽ oréve, karai. Eñe'ẽ oréve, karai. Mokõi kuimba'e oje'ói tupaópe oñembo'e. Peteĩ fariséo ha ambue pirapire mono'õha. Pe fariséo oñembo'y oñembo'e kóicha, Tupã aagradese ndéve che ndaha'éi re'ãvaicha mondaha, ñaña, omoakãratĩva, avei ko cobrador-cha. Che aajuna, ame'ẽ diezmo che mba'apo repýgui. Pirapire mono'õha katu okirirĩete, ndojovayvái oma'ẽ. Upe aja ha'e ojepy'anupã ha he'i, Tupã ema'ẽmi cherehe. Pe pirapire mono'õha oho hógape Tupã operdona'ỹre, ha pe fariséo katu ahániri. Pe máva ojerovúva oñemomirĩva'erã, ha pe oñemomirĩva oñembotuicháta. Peraha pe kanóa pe hypyvehápe, ha peity pende pyhápe pirakutúvo. Mbo'ehára, pyhare pukukue romba'apo ha noronohẽi mba'eve. Ha nde erégui aháta upépe aity. Santiago! Juan! Che pytyvõ, che pytyvõ, aity hag̃ua che rre, mbaretépe, mbaretépe. Ore ndaikatuvéima, hetáma roguereko. Péa iporãma. Péa iporãma. Ejei che ipýgui karai, chéko che angaipa. Ani rekyhyje, águi kuimba'e repirakutúta. Ndapeikuaái mba'e espíritupa oreko Tupã Ra'y, ha'e ndoúi ohundi tekovekuérape. Oúnte osalvávo, ha'e ojapóne ojapose va'ekue Babilonia ha umi caldeo ñemoñarére. Che ha'ékuri, Che ahenói ou hag̃ua ha mamo ohoha rupi ipo'áta. Máva he'iakue ã mba'e? Che ha'e. Péina pépe ou. Karai Jesús, emongueramína che rajy. Che poriahuvereko, doce áño amo oguereko ha omano ohóvo. Néina ejumi chendive. Jairo, arombyasy. Jesús. Nde rajy omanóma, anive remyangekói mbo'ehárape. Ani rekyhyje, eroviánte ha nde rajy okueráta. Ani penerasẽ. Nomanói okénte mitãkuña. Mitãkuña, epu'ã. Peme'ẽ ichupe ho'u va'erã, ha ajerure peẽme ani peje avavépe ko pehecháva. Ha upéi ohecha peteĩ mono'õngára hérava Leví, Mateo, oguapýva pe okẽ rovái ojerure viru ohasávape. Eju. Ha Jesús oho peteĩ yvyty ári oñembo'évo, ha oñembo'e upe pyharépe Tupãme. Pe ko'ẽ rire oiporavo dóse ijapytégui, umíape ohenói apóstoles. Simónpe ohero Peru. Andrés tyvýra. Santiago. Juan. Felipe. Bartolomé. Mateo. Tomás, Santiago Alfeo ra'y, Simón hérava Zelote, Judas Santiago ryvy. Ha Judas Iscariote Jesúspe otraicionava'ekue. Pevy'a va'erã peẽ mboriahu, pemba'e Tupã yvága. Ovy'a va'erã iñembyahýiva ha'ekuéra hyg̃uatãta. Pevy'a pene rasẽva pepukáta upéi. Pevy'a va'erã ija'e'ỹgui penemosẽrõ mba'e vai ramoguáicha. Kuimba'e ra'y rehehápe. Tahenyhẽ vy'águi upe ára ohupytýta rejopói tuicháva yvágui. Upéicha ojapo va'ekue umi profétare yma guare. 17, 18, 19, 20. Ko'ãvante areko. Mba'éicha péante rerekóta? Aichĩjáranga imba'etáva, ojehepyme'ẽmane peẽme. Nde tarova piko nanemba'ehetaséi. Ah, peẽ pepukáva, ñembyasýgui penerasẽta. Ah, oñeñe'ẽ porãrõ penderehe, upéicha ojapo va'ekue ñande ypykuéra umi profeta'ỹvare. Ha pe che rendúvape ha'e, penderayhu'ỹvape pehayhu. Pehayhu iñañávape, pehovasa oñe'ẽvaívape, ha peñembo'e pendeja'óvare. Ha nenupãrõ nde rova yképe, embohasa chupe ambue nde rova. Oipe'árõ nde ao eheja togueraha avei ne kamisa. Ojerurévape ndéve eme'ẽ. Ha oipe'areívape ndehegui anive rejerure. Peipotaháicha ojejapo pejapo avei peẽ. Pehayhúrõ penderayhúvapente, mba'e iporãvapa pejapo? Umi tekove vai péichante ojapo avei. Ha pejapo porãrõ umi ojapo porãvarente piko mba'e iporãva pejapo? Péicha avei ojapo angaipavóra. Mba'éicha opoko hese? Mba'éicha oñe'ẽ chupe? Notĩri. Nahániri. Iñañávape pehayhu, pejapo porã, peiporuka pejerureve'ỹre ha hetave pehekovia va'erã, ha peikóta Tupã ra'ýrõ. Ha'e ipy'a porã iñaña ha iñingrátovandi. Pende Ruguasúicha pende py'a porãkena. Ore salvána Jesús. Ehusga'ỹre jehusgase'ỹrõ. Peporokondena'ỹrõ, napeñekondenamo'ãi. Peperdona ha peñeperdonáta. Ore sãmbyhy, Tupã. Peme'ẽ ha Tupã ome'ẽta peẽme. Tupã penera'ãta peporoha'ã haguére. Ikatu piko hesatũva oisãmbyhy ambue hesatũvape, ndo'aichénepa mokõivéva yvykuápe? Mba'ére rehecha kapi'i nde rapicha resápe ha nderehechái pe yvyra nde resápe? Ore sãmbyhy, Jesús. Tojehovasa nde sy ne Tojehovasa nde sy nemongakuaa va'ekue. Tojehovasa uvei Tupã ñe'ẽ ohendu ha ojapóva. Aikuaase ko kuimba'épe. Ndépa rerovia ha'eha upe Mesías? Ko fariséo he'i Jesúspe okaru hag̃ua hendive, ha Jesús oho hógape okaru hendive. Néi peẽ mitã tapeho, pehendúma tapeho, iñakãhatãiterei ko'ã mitã. Mba'éichaiko oike? Mba'éiko rejapo? Ko kuimba'e ha'érõ añete proféta, ohechakuaáta mba'eichagua kuñápa ko opokóva hese. Kóva ha'e peteĩ kuña reko vai. Che aikuaa ko kuñáme, Simón, areko ha'eva'erã ndéve. Mokõi tekove odeve viru porukahápe, peteĩ odeve quinientos ambue cincuenta. Ndaikatúimarõ omyengovia ha oñyrõ chupekuéra idéuda. Mávapa ohayhuvéne chupe? Vaicha chéve operdona hetave va'ekue chupe. Añete ere. Rehechápa ko kuña? Aike nde rógape ha nereme'ẽi chéve y ajepyhéi hag̃ua. Ko kuña katu ombojahu che py hesaýpe ha omokã iñakãranguépe. Nde nacheretũikuri. Ha'e katu aike guive che py ohetũmba. Nde neremohyakuãi che akã. Ha'e katu oñohẽ che pýre myakuã. Ha upévare ha'e ndéve, Umi ñangaipa hetáva oñeperdona oporohayhuvégui, umi mbovy oñeperdonáva sa'i oporohayhu. Ne angaipa oñeperdonáma. Rejeroviágui rejesalva, tereho. Che. Che. Ko'ã mba'e rire, Jesús oho heta táva rupi omoherakuãvo Tupã ñe'ẽ. Umi dóse apóstol avei omoirũ chupe ha umi kuña ha'e oipe'a va'ekue aña poguýgui, María, hérava avei Magdalena, Juana, Cuza rembireko, Herodes rembiguái, avei Susánape. Herodes, Galilea ruvicha, Roma moĩmbyre, Juan Bautista omoingeuka yvyrakuaópe he'íre hese ityvýra rembirekóndi oikoha. Ha upéi, og̃uahẽvo Naín rokẽme, ohasa upérupi omanóva, peteĩ viúda memby ha'eñomíva. Jesús ohechávo oporiahuvereko, opoko pe te'õngue ryrúre ha he'i, Mitãrusu, ndéve ha'e, Epu'ã! Ha pe omanóva oguapy, Jesús ome'ẽ isýpe. Eporandúke chupe añetépa ha'e pe ou va'erã, térãpa roha'arõ ambuépe. Mbo'ehára. Mbo'ehára. Juan Bautista orejokuái roporandúvo, Ndépa ha'e pe ouarã térãpa roha'arõ ambuépe. Pemombe'u Juánme pehecha va'ekue. Umi hesatũva ohecha, ijapáva oguata, ovy'a va'erã ojeroviáva che rehe. Che rupimína. Reime porãpa, ikatúpa rehecha? Ahecháma Jesúspe. Peteĩ chokokue osẽ oñemitỹvo. Kóga ra'ỹi oĩ ho'áva tapépe ha oñepyrũmba hese. Ha umi yvyra ho'upa. Ambue ho'a ita apytépe ha okývo katu ipiru nahe'õigui pe yvy. Ambue ho'a ñuatĩndýpe ha osẽvo ñuatĩ ndive oaho'ipa chupe. Ha ambue ho'a yvy porãme ha okakuaa ha hi'a heta, hi'a cien umi ha'ỹi. Mbo'ehára, mba'ére reñe'ẽ mbojeja rupi nerendu jave tekovekuéra? Peẽme Tupã omuesakã peikuaa hag̃ua yvága ñemimby, ambuekuérape katu oñe'ẽ marangu rupi ojesarekórõ jepe ohecha'ỹ hag̃ua, ohendúrõ oikuaa'ỹ hag̃ua. Ko mbojojaha he'ise kóicha. Ma'erã'ỹi ha'e Tupã ñe'ẽmondo. Pe ho'áva tapépe umi ohendúva ñe'ẽmondo ha ou aña oipe'a iñe'ãgui ani hag̃ua oguerovia ha ani ojesalva. Pe ho'a va'ekue ita apytépe ha'e umi ohendúva ñe'ẽmondo ha ojapyhy vy'ápe ha ndahapói. Ogueroviávaicha sapy'a ha upéi ojepy'a ra'ã ha ojevy. Ma'erã'ỹi ho'a akue ñuatĩ apytépe he'ise umi ohendúva ha michĩ michĩme ojaho'ipa chupe tembiapo pirapire ha tekovai. Umívagui ndahi'ái. Pe yvara'ỹi ho'akue yvy porãme, ha'e pe máva iñe'ã porãva, ohendu ha ojapóva, Tupã ñe'ẽ he'iháicha. Avave nomoandýi tataindy ha omo'ã térã omoĩ tupaguýpe, omoĩ katu pe yvate ohesape hag̃ua umi oikévape. Ndaipóri mba'e ñemimby ojekuaa'ỹvarã térã ñemigua ose'ỹvarã hesakãháme. Upéicha rupi pehendu porã, oguerekóvape oñeme'ẽvévarã. Oguereko'ívagui katu ojepe'áta oguerekomíva guive. Mbo'ehára, péina nde sy ha ne pehẽnguekuéra, nde rechase. Che sy ha che reindy ha'e umi ohendu ha ojapóva Tupã ñe'ẽ. Peteĩ árape, Jesús oike peteĩ kanóape hemimbo'ekuéra ndive ha he'i chupekuéra, Jaha pe y mboypýri. Ha oje'ói jave y mbytére, Jesús oke. Mbo'ehára! Mbo'ehára! Jesús! Ñañapymi jahávo! Karai oresalvána! Jajesalváta! Mba'ére ndapejeroviái? Ha oygaguata Gadara peve pe yasãi rembe'ýre. Ajerure ndéve ani hag̃ua chemyangekói. Mba'éicha nde réra? Añaita, anínte ore reitýti yvykua hugua'ỹme ha toroike umi kurépe. Nde! Pejevy! Pepyta! Pepyta! Ha umi aña osẽ joa pe kuimba'égui. Pejevy! Ha oike joa umi kurépe. Eñemomombyry águi! Nde aña! Ore rejaiténte! Tereho ko'águi! Tereho! Tereho! Rehohápe aháta. Che reja taha nendive. Tereho nde rógape. Emombe'u Tupã ojapóva nderehe. Jesús ha hemimbo'ekuéra oho Betsáidape. Umi hentekuéra oikuaávo oho hapykuéri. Peru he'i. Mbo'ehára, emondo ã tapichápe oho toheka ho'u va'erã ha topytu'u umi ogahápe ha ñu ag̃uíare. Peme'ẽna peẽ chupekuéra. Roguereko po mbujapénte ha mokõi pira. Rohovasa Tupã Ñandejára ko mundo ne mba'e, Terejehovasa nde reme'ẽva tembi'u oréve. Kóva peteĩ techangata. Peteĩ milagro. Mávapa che oje'e? Oĩ he'íva nde Juan Bautistaha, ambue katu he'i nde Eliaha. Ambue he'i umi ymaguare proféta oikove jevýva ha ou jeýva ko yvy apére. Peẽpa mba'e peje? Mávapa che? Nde ha'e Tupã rembijokuái. Avavépe ani peje kóa. Heta ahasa asy arã ha añemboyke arã. Ha ajejuka arã ha mbohapy ára rire apu'ã jey arã. How clearly the sky reveals God's glory. Each day announces it to the following day. Each night repeats it to the next. Mávapa oúta chendive? Karai rosegise. Ha katu, che rejátaha tajedespedi ogayguágui. Omoĩva ipo arádore ha oma'ẽ hapykuépe ndovaléi Tupãme g̃uarã. Oikeséva che rréinope tahesarái ijehegui. Tohupi ikurusu ha tachesegi. Pe ojesalvaséva oñehundíta. Ha pe oñehundíva che rehehápe ojesalváta. Mba'épa iporã kuimba'épe oguerekopárõ opa mba'e ha ha'e oñehundi. Oimérõ otĩva chehegui ha che ñe'ẽgui, Jesucristo oguerotĩva'erã ou vove iglóriape, Tupã ha umi ángel ndive. Ha'e peẽme, heta oĩha nomanova'erãi ohecha mboyve Ñandejára yvága. Jesús ojupi yvytyru'ãre oñembo'évo, omoirũ chupe Peru, Santiago ha Juan. Oñembo'e aja, oikoe pe hova. Ha ijao morotĩ omimbi, ojekuaa sapy'a mokõi kuimba'e oñemongetárõ hendie, Moisés ha Elías, ijerekuére tesape ojajaipa. Omboaje arã pe Tupã rembipota. Jerusalénme remanóta. Oje'ói jave, Peru he'i Jesúspe. Mbo'ehára, roime porãitéi ko'ápe. Jajapóna mbohapy oga'i. Peteĩ ndéve g̃uarã. Oñe'ẽ aja peteĩ arai omo'ã ha okyhyje hikuái. Ha pe araígui osẽ ñe'ẽpu he'íva, Kóva ha'e che ra'y. Che poravopy, pehendúke chupe. Mbo'ehára, mbo'ehára, eipytyvõmína che ra'ýpe, ema'ẽ ha'eñomi arekóva. Aña ojapyhy chupe. Ajeruréma ne remimbo'épe onohẽ hag̃ua, ha ndikatúi onohẽ. Ah, tekove jerovia'ỹ! Araka'e pevépa aiméta penendive ha poroaguantáta? Eru pende ra'y. okuera avei. Iporãitépa. Karai, orembo'éna, toroñembo'e Juan ombo'eháicha avei. Peñembo'évo peje, Ore Ru reiméva yvágape, toñemomarangatu nde réra. Tou ne rréino. Toiko nde reipotaháicha ko yvýpe yvagapeguáicha. Tembi'u eme'ẽ oréve opa arapegua. Oreperdona ore angaipa ore roperdonaháicha ojapo vaívape orerehe. Ani roike jepy'ara'ãme, orepe'a uvei mba'e vaígui. Pejerure ha Tupã ome'ẽta. Peheka ha pejuhúta. Pehenói pe okẽme ha ojepe'áta peẽme. Ojeruréva niko oguereko, ohekáva ojuhu, ha ohenóiva okẽme ojepe'áta ichupe. Ikatúta piko peẽ túva peme'ẽ pende ra'ýpe mbói ojerurérõ pira? Ỹrõ ryguasu rupi'a rangue japeusa. Peẽ tekove ñaña peme'ẽkuaa mba'e porã pende ra'ýpe. Mba'eichaite pe Túva yvagapegua ome'ẽne ã marangatu umi ojerurévape. Kóva ha'e peẽme, ani pejepy'apy pe'u arã, peikove hag̃ua, ni pemonde arãre. Pende rekove tuichave tembi'úgui ha ñande rete pe aógui. Pema'ẽntena umi guyráre. Noñotỹi, nombyatýi, ndoguerekói ombyatyha, upéare Tupã omongaru. Peẽ niko pende repyve umi guyrágui. Pejepy'apyvérõ jepe, mba'éicha peiko pukuvéta. Ndikatúirõ pejapo pe michĩvéva, mba'ére pejepy'apy ambuére? Ema'ẽ mba'éichapa umi yvoty nomba'apói ni noĩpovãi. Ni rréi Salomón irrikesaitáre noñemondéi peteĩva ko'ãvaicha. Tupã, ãicha omondérõ yvoty ko'ág̃a oĩva ñúme ha ko'ẽrõ okái tatápe. Mba'éicha napenemondemo'ãi peẽme tekove jerovia pokã. Embotuicha ore jerovia. Pejerovia michĩrõ jepe mostaza ra'ỹicha ha peje ko yvyrápe, ejei águi ha eñeñotỹ amo ýpe pe yvyra ojapóta peẽ pejéva. Tapia oĩarã neinvitáva angaiparã, háke pe oporomoangaipáva. Iporãve'arã ojeitýrõ ýpe ita ijajúri oityrangue angaipápe peteĩva ã michĩvape. Mba'épepa ojogua Tupã Rréino? Yvága ha'ete peteĩ mostaza ra'ỹi pe kuimba'e oñotỹva ikokuépe. Ha okakuaa oiko chugui yvyra kakuaáva, ha guyra ojeitypo hakãre. Ndaikuaa porãi mba'épa ere. Mba'ére peẽ pekaru ha pey'u viru mono'õhára ha angaipavóra ndive. Umi oĩ porã ha hesãiva noikotevẽi pohãnohárare, umi hasývante. Che ndajúi ahenóivo oĩ porã ha hesãiva, angaipavórapente. Emombe'uve oréve yvágapegua. Ani pekyhyje che ovecha, penembovýrõ jepe Túva imba'eporãme ome'ẽ peẽme pe yvága. Pevende umi perekóva ha peme'ẽ mboriahúpe. Peñeha'ã mba'yru oñembyai'ỹvare rrikésa ijapyra'ỹva yvágape. Mondaha oike'ỹhápe, tĩgua'ã ombyai'ỹhápe, mamo oĩhápe nde rrikésa oĩ ne korasõ. Kuña, rekueráma ne mba'asýgui. Ma'ẽna okuera, roju ha rohecha, kóa. Hehehe, Jesús, roguerohoryete. Aréma che rasy, Tupã ta nde rovasa. Jareko seis ára ñamba'apo hag̃ua. Peju a árape tesãi reka. Pemomba'eguasúke pe sábado. Tova mokõi, ndapejorái piko pende guéi ỹrõ pende vúrro sábado árape pemboy'u hag̃ua? Ko kuña ha'e Abraham ñemoñare aña oñapytĩ ko mba'asýre 18 áño guie, piko ndikatúi jajora sábado árape? Mbo'ehára marangatu, mba'épa ajapo arã ajesalva hag̃ua? Mba'ére che renói marangatu? Tupã año imarangatu. Reikuaápa umi mandamiento, ani ne kuñarayhu, ni reporojuka, remonda, ndejapu remoĩ vai hag̃ua, ha emomba'e nde ru ha nde sýpe. Umi mba'e ajapopa hekópe che mitãrusu guive. Ofalta gueteri ndéve peteĩ mba'e. Evende rerekóva ha eme'ẽ mboriahúpe, ha yvágape rerekóta rrikésa, ha eju chesegi. Ore niko ñemuhára, akãrapu'ã. Hasyeténepa umi imba'etáva oike hag̃ua Tupã yvápe? Ndahasyive peteĩ kaméllo ohasa pe jukua rupi, pe rríkogui oike hag̃ua Tupã yvágape. Máva ikatúta oike? Kuimba'épe ikatu'ỹva Tupã ikatu ojapo. Moõitépa oĩ Tupã yvága? Tupã yvága ndoumo'ãi jahecha hag̃uáicha. Ndaja'emo'ãi, Ma'ẽ, na'ápe térã napépe. Tupã yvága niko oĩma voi penendive. Og̃uahẽ arã ára pehechase kuimba'e ra'y ára peteĩnte jepe ha ndapehechamo'ãi. Aratiri ohesapeháicha yvága peteĩ hendágui ambue henda peve upéichata kuimba'e ra'y outaha ára. Tenonde ohasa asy hetáta ha opavave omboykéta chupe tapichakuéra ag̃agua. Yvága ha yvy ikatu ohasa, ág̃a peteĩ tai leipegua katu ndopytareimo'ãi. Heta rréi ha proféta ohechase akue peẽ pehecháva ha ndohechái. Ohenduse akue pehendúva ha nohendúi. Mba'e ajapo va'erã? Mba'épa oĩ pe léipe? Mba'épa pentende? Rehayhu va'erã Tupãme, opa ne ñe'ã ha ne ánga, ne mbaretekue ha ne apy ha nde rapichápe. Peichaiténte avei. Rembohovái porã, péva rejapórõ reikovéta. Mávapa che rapicha? Ndaha'éi soldádo. Ndaha'éi avei César. Peteĩ kuimba'e oho tapére Jerusaléngui Jericópe. Umi mondaha ojapyhy chupe, ha oipe'apa chugui ijao jepe. Oinupã ha oje'ói, oheja he'õngue nunga. Sapy'arei upérupi ohasa peteĩ pa'i. Ohechávo, ojere ha ohasa oipykúi hape avei. Peteĩ levíta og̃uahẽ ha ohechávo oipykúi hape. Ha peteĩ kuimba'e Samariagua ohasáva upe tapérupi ohechávo oiporiahuvereko. Oja hese ojohéi aceite ha vínope ojekutuhague, ha upéi ohupi henda ári ogueraha peteĩ ogakehápe oñangareko hese. Ambue ára onohẽ pe samaritano viru, ome'ẽ óga járape ha he'i, Eñangareko ko kuimba'ére ha ohasárõ hepy, aju vove ame'ẽta ndéve. Máva ko'ã mbohapýgui hi'ã ndéve pe mondaha pópe ho'ava'ekue rapicha? Pe oiporiahuverekova'ekue. Neĩ tereho ojapo ndave upéicha. Ah! Peheja mitãnguéra tou che rendápe ha ani pejoko. Tupã Rréino niko ha'ekuéraichagua mba'e, añetéko ha'e peẽme ndojapyhýiva Tupã yvága mitãicha ndoikemo'ãi ipype. Omog̃uahẽva mitã che rérape, chéve chemog̃uahẽ. Chemog̃uahẽva avei omog̃uahẽ che jokuaiakuépe. Upévare pe michĩvéva pendehegui tuichavéva'erã. Nde, mba'éiko oiko? Mba'éiko ojehu? Jesús Nazaretgua ohasa árupi. Jesús! Jesús! Karai David ra'y, cheporiahuverekomína. Mba'e reipota ajapo nderehe? Ahechase jeýko. Ehecha, rejerovia rupi rekuera. Ikatu ahecha. Ikatu ahecha. Ikatu ahecha. Ko karai ha'e añete proféta. Karai Jesús, chepytyvõmína. Ñamomorã Tupãme. Jesús ere oréve añetegua. Pema'ẽ pe cobrador. Zaqueo pya'e eguejy upégui. Ko árape aiméta nde rógape. Che rógape. Repytasétaiko hógape. Peteĩ cobrador rógape. Pehendu, arekóva amboja'ótaha mboriahúpe. Aipe'a rei rire amyengoviáta irundy jey. Ndaroviamo'ãi peteĩ. peteĩ impuesto mono'õha. Anichéne! Ko árape og̃uahẽ salvación ko ógape. Ko kuimba'e ha'e Abraham ñemoñare avei. Cristo Jesús ou oheka okañy'akuépe. Pehendúke. Ko'ág̃a jaha Jerusalénpe, oikotahápe umi proféta he'i haguéicha Jesucrístore. Ho'áta ñañáva pópe, oñeñembohorýta, oñemotĩta ha oñendyvúta hese. Oñeinupãta ha ojejukáta. Ha mbohapy ára rire oikove jeýta. Ha Jesús oho Jerusalén rapére, ha heta tapicha ovy'áva og̃uahẽre osapukái chupe rréi. Mbo'ehára, ere umi nde rapykuéri oúvape tokirirĩ. Ha'e peẽme ko'ãva okirirĩrõ, umi itakuéra jepeve osapukáita. Py'aguapy tesãi. Reikuaánga'u, ko árapente jepe ikatútava ome'ẽ py'aguapy. Oúta ára umi nderayhu'ỹva nembojere ha ndeataka opáguio nehundi hag̃ua, ha ojukapa arã kuimba'ekuérape, ndéve ha nde ra'ýpe. Ha ndojehejamo'ãi ita ojo'ári nereñandukuaáigui ouha Tupã ndesalvávo. Nueve, diez, once, doce, trece, catorce, quince. Veintidós, veintitrés, veinticuatro, veinticinco, veintiséis. Kuatiápe oĩ, Che róga ñembo'e róga ha peẽ pejapo ichugui mondahakuára. Ha'e omondi che rymbakuéra, pejoko, pejoko! Pehenói umi guárdia, umi guárdia! Ahecha umi koygua oguerekoha chupe rréirõ. Rréi? Ha ha! Rréi mboriahu kuñavai ha mondaha mba'éva, rohecha ojerosapukái, oje'ói ha hesarái. Ani pene resatũ, umi ohapykueho oñemboheta ko'ẽre. Umi hénte ombotuicha. Ha ojerereko rréirõ. Omomarandu peteĩ mba'e. Upe kuimba'e oporomyangekóinterõ oikóvo, tekotevẽ añeñanduka. Hekópe ko ha'éva. Ñambohovái pe Galiléope. Ko'ýte okaguaírõ umi haihára ha fariséo rehe, avei oñemboheta hetave umi judío hapykuéri ohóva, ha upépe avei hetave noñanduporãiva pe hemimbo'e. Kóva michĩeterei. Ndikatúinepa reme'ẽve. Añete ha'e peẽme, ko viúda opavavégui ome'ẽ hetave. Opavave ome'ẽ pe hembýva, ha'e katu mboriahúgui ome'ẽmba pe oguerekomíva. Ere oréve, máva he'i rupi rejapo ãva, máva ome'ẽ ndéve derécho. Aporandúta peẽme peteĩ mba'e. Tupã térã kuimba'épa ombou Juánpe oporomongarai hag̃ua? Mba'e ja'éta? Ja'érõ Tupã rembijokuaiha he'íta ñandéve, Mba'éguipa ndaperoviái? Ha ja'érõ yvypóra rembiaponteha, itápe jajejukáta, maymáva oguerovia Tupã ombouha Juánpe. Ndoroikuaái mávapa ojokuái. Che avei nda'emo'ãi máva rupípa ko'ãva ajapo. Peteĩ kuimba'e oñotỹ akue parral, oiporuka umi kokuerérope ha oho mombyry. Hi'arietépe omondo hembiguái umi kokuejára rendápe oguerúvo ñemitỹngue imba'erãva. Ha umía oinupã ha omondo po nandi. Upéi omondo ambuépe. Ha avei kóvape oja'o, oinupã ha omondo po nandi. Omondo jey ambue tembiguái ha umi kokueygua avei oinupã ha omosẽ okápe. Pe kogajára he'i, Mba'épa ajapóta? Amondóta che ra'y ahayhúva. Ikatúmo chupe oñakaity. Umi kokueréro ohechávo he'i ojupe, Kóva ha'e pe eredéro, jajuka pe kogaty opyta hag̃ua ñandéve. Ereve oréve. Onohẽra'e pe kogatýgui ha ojuka hikuái. Ha mba'épa peje ojapotaha kogajára hesekuéra? Ojukapa umi mondaha ha pe kokue ome'ẽ ambuépe. Mba'épa he'i upe kuatiapy? Pe ita umi ogaapohára omombo akue, oiko pe óga akãrõ. Oimeraẽva ho'áva pe ita ári oñemboja'opáta, ha pe ita ho'árõ mbava ári ikusugue arã. Mbo'ehára, roikuaa niko pe nde ere ha rembo'éva añetegua. Ha nderejekói pe oje'évare, rembo'e porã Tupã he'iháicha. Eréna, oĩ porãiko javirume'ẽ ramo Rrománo ruvichakuérape térã ahániri? Cháke karai, nembotavýta. Eipuruka chéve viru. Máva ra'angápa ko virúre oĩva? César! Néi peme'ẽ Césarpe César mba'e, ha Tupãme Tupã mba'éva. Mba'épa ere chupe? Og̃uahẽ pe ára arete, hérava Páskua, oje'uha Tupã rembi'u. Ha Jesús omotenonde Peru ha Juánpe ombosako'i hag̃ua pe Páskua. Che py'aite guive ha'use penendive ko Páskuape amano mboyve. Ha'e voi peẽme, nda'uvemo'ãiha oikopa peve hekópe Tupã Rréinope. Toñemomba'eguasu Karai ore Jára, ko múndo ruvicha, ome'ẽva oréve tekove. Kóina pemboja'o kóva oñondivepa. Ha'e voi peẽme nda'umo'ãveitaha víno Tupã Rréino ou peve. Toñemomba'eguasu Karai ore Jára, ko múndo ruvicha, ome'ẽva oréve tembi'u ko yvy ári. Kóva ha'e che rete oñeme'ẽva penderehe. Pejapóke penemandu'ávo cherehe. Ko kagua ha'e pacto pyahu che ruguy rupi penderehe oñeñohẽva. Péina ág̃a pe kuimba'e po ha'e pe che traicionarã oĩ chendive ko mesápe. Kuimba'e ra'y oho kuatiapýpe oĩháicha hese. Aichĩjáranga upe máva otraicionáva. Ndaikatúi. Ndikatúi. Ndaikatúiri. Ohenói traidor Jesúspe. Oñemomba'eguasuvéva pende apytépe, ha'e arã imitãvévaicha, ha pe tendota ha'e arã pe tembiguáicha. Mávapa mba'eguasuve, pe oguapýva mesápe ha okaru, ỹrõ pe oservíva? Ndaha'éi nga'upa oguapýva mesápe, ha che aime pende apytépe ha poservi. Peẽ peime tapia chendive ahasa asy jave. Upévare che ame'ẽ che rréino peẽme, che Túva ome'ẽháicha chéve. Peẽ pe'u ha pey'úta che mesápe chendive. Peguapýta pehusga umi dóse Israelgua ñemoñarépe. Aipórõ ndaipóri pe traidor. Simón, Simón, péina ápe, Satana ojerure penderehe, penembokacha hag̃ua avatira'ýicha mboguahápe. Che katu ajerure nderehe rejerovia hag̃ua, ha eipytyvõ oĩ hag̃ua jerovia mbarete. Karai, aime aha hag̃uáicha cárcelpe jepe, térã amano nendive. Ha'e ndéve Pedro, ko árape voi pe gállo tokoro'o mboyve che negáta mbohapy jey. Pomondo romosa'ỹre ha sapatu'ỹrepa peikotevẽ ra'e. Nahániri, mba'eve. Ko'ág̃a ivosáva togueraha avei pirapire ryru, ha oguereko'ỹva kyse tome'ẽ ijao ha tojogua peteĩ. Ha'e peẽme, oiko arã kuatiañe'ẽme he'íva añemoĩ araha iñañáva apytépe, opaichagua kaguai che rehe oiko arã. Karai, ápe oĩ mokõi kyse puku. Iporãma. Ñemongetarã oñembyaty karaikuéra ojehekýi hag̃ua upérõ Jesúsgui. Aña oike Judas Iscariote-pe umi dóse apóstol apytépe guare. Peñembo'éke ani pe'a tentación-pe. Che Ru, reipotárõ naembohasa chehegui ko mba'erõ, ág̃a toikónte nde reipotaháicha. Upe jave ojechauka yvágui peteĩ tembijokuái omombaretéva. Ha pe hy'ái tuguy'akytã guasúicha otyky yvýpe. Mba'ére pekepa? Pepu'ã ha peñembo'e ani pe'a tentación-pe. Judas. Ñehetũ peteĩme piko reme'ẽ kuimba'e ra'ýpe. Kyse rehevepa roñorairõta. Peapresa ko'ápe. Iporãma. Peteĩ milagro. Mba'ére peju kyse ha yvyra reheve ñemo'ã che mondaha? Heta ára aime penendive tupaópe ha ndapepokói che rehe. Kóva katu ha'e pende óra ha pytũ pu'akaha. Peapresa chupe. Peñangarekóke hese. Soldadokuéra ogueraha chupe okárape ñembohorýpe, judío rréirõguáicha. Na'ápe ko rréi ao puku! Ndéiko mba'e tavaygua. Nde piko pe oresalvátava, oresalvágui. Ha'e avei oĩkuri Jesús ndie. Kuñataĩ, che ndaikuaái chupe. Che pohecha oñondie. Ne rembiguaikuéra mimi. Mba'éiko rehecha yvate? Nde aveípa heseguakuéra? Ndaha'éi. Añete ha'e oĩ kuri hendie. Ha'e avei Galileagua. Tereho ko'águi. Ndaikuaái mba'épa peréva. Karai, che perdona, toiko nde reipotaháicha ha nde pu'akaháicha ejapo. Karai, ndaipóri mba'érepa amboyke kuri ne ñe'ẽ. Che perdona, che adesprecia ha ikatu kuri ambyai. Ahayhúgui chupe ha ajeroviáre che rehe afalla ichupe. Eremi mávapa ne nupã. Mávapa ne nupãta ko'ág̃a. Pepyta. Peha'arõ ta'e peẽme, pegueru ko pa'i atyhápe. Jaha! Ha ere oréve, Ndépa ha'e pe Mesías? Ha'érõ peẽme ha'eha, ndachereroviamo'ãi. Ha aporandúrõ peẽme ndapejemo'ãi chéve. Ág̃a kuimba'e ra'y oguapýtama Tupã. Upéicharõ, nde Tupã ra'y? Héẽ, che ha'e. Mávaiko nde reñe'ẽ hag̃ua péicha? Culpable. Oréngo rohendúkuri he'írõ upéicha. Rogueraháta Pilátope. Héẽ, neĩ, peraha. Jaha. Ha jaraháta Poncio Pilato rovake, iñarandu'ỹvéva opa ñangarekoha Romaygua apytépe, ho'áva hi'ári hetaite jekrucifika. Mba'épa peipota ko'ápe ko pyharevete jave? Ko kuimba'e ombotavyse ñane héntepe. Ha'e ojapo sarambi tupaópe. Mba'épepa ojepagáta? Ejuka! Ndajuhúiko ojavyhápe ko kuimba'e. Ha'e kulpáble, he'i natekotevẽiha ñame'ẽ viru Rómape, ha he'i avei ha'eha Mesías, pe Rréi. Ndépa ha'e pe oje'éva judiokuéra rréi? Nde niko ere. Osẽ Galiléagui ha og̃uahẽ ko'ápe. Galileagua? Ko kuimba'e ha'e galileo? Upéicharõ, che ahejáta Herodes poguýpe topyta, oĩ gueteri Jerusalénme. Peraha Heródepe! Ere chéve mávapa nde. Máva piko umi ne remimbo'ekuéra? Oje'éngo ikatuha rejapo milágro. Ejapóna chéve peteĩ. Karai, ombyaipaite tetãyguakuérape, ojeguerosapukái rréi. Ko kuimba'e rréi? Mburuvicha pavẽ. Pembyepoti. Peraha jey Pilátope. Kóa ha'e itavaygua. Ko kuimba'e ndojapói mba'eve ivaíva ojejuka hag̃ua. Ainupã heta porãta ha apoi ichugui. Karai nemandu'áke repoitaha peteĩgui ko aretépe. Epoi oréve Barrabágui. Héẽ. Rojerure ndéve. Héẽ, Barrabápe. Péa nahániri. Héẽ, pecrucifica. Nde, ha nde, peinupã. Mba'e reha'arõ reína, Pilato? Ha'e Jesús! Mba'ére pemoingo asy? Iporãma, péa ha'e Mesías. Ha'e ndojapói mba'eve ivaíva. Emopu'ã. Esẽ! Ejei! Esẽ! Esẽ! Eheja! Esẽ! Eheja! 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 Esẽ! Esẽ ko'águi! Emýi! Epu'ã! Epu'ã! Che! Mba'éicha nde réra? Simón, Cirenegua karai. Tereho pépe. Emondoho péicha. Che reraháta. Emýi! Esẽ! Orerasẽ nderehe, karai, orerasẽ. Emboy'u kóa, emboy'u. Kuñanguéra Jerusalengua, ani penerasẽ cherehe. Pendejehe ha pene membýre uvei. Pe yvyra akỹ rehe ojejapórõ ko'ã mba'e, mba'énepa pe ipirúvare? Tupã tanepytyvõ. Orerasẽ nderehe. Emýi! Ko'ápe! Eju! Pya'e! Pya'eve! Ko'ág̃a emýi! Pya'e! Pya'eve! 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 Emýi! Emýi! Ko'ág̃a ndéve tenonde! Ko'ág̃a! Pya'e! Eperdona che Ru, ndoikuaái ko pe ojapóva. Ambuépe osalva, tojesalva ha'e ojupe. Héẽ, ejesalva nde ha'érõ Mesías, eguejy pe kurusúgui. Ejapóna peteĩ milágro! Ko ao ndaha'éi Tupã kyhyjéva mba'e. Che mba'e, eheja chéve sapy'ami. Jahuga dádope. Seis. Che mba'e. Eguejýna ndérõ umi judío rendota. Nde ha'érõ, ha'érõ pe Mesías, ejesalva ndejupe voi ha oréve. Nderekyhyjéipa Tupãgui, nde reime va'ekue castigo guýpe. Ko kuimba'e ndahembiapo vaíri. Jesús, nemandu'amína cherehe reime vove yvágape. Añete ha'e ndéve, ko árape reiméta chendive che paraísope. Asaje guive, ka'aru las tres peve, opaite hendápe pytũmba. Pe tupao ao pytã oñemboja'o mbytépe. Che Ru! Nde pópe amoĩ che espíritu. Añete, inocente ra'e ko kuimba'e. José Arimateaygua, peteĩ kuimba'e angatu ha ihústova, noĩri hendivekuéra pe hembiapópe. Poncio Pilato ome'ẽ chupe omboguejy hag̃ua Jesús rete ha omoĩ peteĩ tyvýpe, sábado arete ko'ẽ mboyve. Oreperdona, rosegi ko Jesús retekue. Peg̃uahẽ porãite, Jaha katu, sábado hi'ag̃uíma. Pe domingo ko'ẽ mboyvete, oje'ói hikuái tyvýpe ogueraha mba'e ryakuã ombosako'ipyre. Mba'ére peheka te'õngue apytépe oikovévape? Ndaipóri ko'ápe, oikove jeýma. Pene mandu'a rangue he'i'akue peẽme Galiléape oikórõ, Pe Túva Ra'y oñeme'ẽ'arã pekador pópe okrusifika'arã, ha pe mbohapy árape opu'ã jey'arã. Pehendumi, pe ita ojepe'a, roike, ha ore Jára rete ndaipóri. Mba'e? Ndojejuhúi hetekue? Mokõi kuimba'e ojehecha, ha'e ánhel, omimbi ha he'i. Mba'ére? Peheka oikovéva te'õngue apytépe. Rojerovia, rojerovia. Napehechakuaa pe tyvy nandi, Ñandejára ndojejuhúi. Peru oregueroviána. Añetete, ojejuhu Simón rovake. Ore ndoroikuaái chupe, rohóvo tapére. Omboja'óvo hi'upy, roikuaa. Naimo'ãi Emaú rupi ohóneha. Tapendepy'aguapy. Mba'ére peñemondýi? Mba'ére piko ndapejeroviái? Pema'ẽ, ha che po ha che py, ha pehecha chete ha'eha. Pepokóna cherehe. Peteĩ ãngue ndaho'ói ha naikãnguéi pehecha che areko. Chéve ojehúva ha'éma akue peẽme aimérõ guare penendive. Oikopa arã upe léipe oĩva Moisés kuatiápe umi proféta ha Sálmope. Oĩ kuatiapy. Pe Mesías omano arã ha opu'ã mbohapy árape. Hérape, ha oñepyrũvo Jerusalén guie oje'e arã opa tavaguápe tojevy Tupãme ha iñangaipágui toñeperdona. Peẽ ha'e testígo ko'ã mba'ére. Che amondóta pende ári che Ru opromete'akue, ha peẽ pepytáta ápe. Oñeme'ẽ peve peẽme pu'aka yvágagui. Tupã tapenderovasa. Oñeme'ẽ chéve opa pu'aka yvága ha yvýpe. Upéare tapeho pembo'e opa tetãguápe. Pemongarai Túva, Ta'ýra ha Ã Marangatu rérape. Pembo'e chupekuéra tojapopa opa mba'e pombo'e'akue. Ha pendemandu'áke aiméta penendive katui ára paha peve. Amén. Pe tyvy oñemoĩhague Jesús rete opyta nandi. Mbohapy ára ojecrucificahaguépe opu'ã omanova'ekue apytégui. Oikove ha oikese nde rekovépe. Che ha'e pe jeikove jey, ha pe tekove ojeroviáva che rehe omanórõ jepe oikovéta. Ohasáma haimete 2000 años Jesús opu'ã hague te'õngue apytégui. Katu oguerekóva tuichave ha ipu'akave arapy peguágui. Umi tendota jejapo ymaguare oikove ha upéi omano. Rreikuéra ha mayma karai arandukuéra oikove ha upéi omanónte avei. Jesús katu oikove ág̃a peve, araka'eve ndoikói pe ijejúichagua, ndaijojahái, ndaijojahái. Pe Biblia he'i ñandéve María imarangatu rupi ou hague. Hekove ndaijojahái, hekove ohasapa opavavépe, hekove potĩ angaipa'ỹ ojapo milagro tuicháva avave ojapo'ỹva araka'eve. Pe iñe'ẽmondo ijojaha'ỹva omyasãi mborayhu, tekove tyai ipohã ha tekove pyahu rehe oĩva oñemomba'ekuaa Salvador Jesús ijárarõ. Mamo og̃uahẽhápe iñe'ẽ osẽ tekove pyahu, jerovia pyahu, jeikove pyahurã. Imano pe kurusúre ndaijojahái ojapo 2000 años. Tupã arapyjára ombou Jesús-pe, ta'ýra ha'eñomi ojecrucificávo kuimba'e angaipáre. Omano nderehe. Tyvýgui opu'ã jey ndaijojahái mbohapy ára omano haguépe. Oiko pe mba'e tuichaitéva mombe'upyrã, Jesús opu'ã jey te'õngue apytégui. Pe inacimiento, hekove ha imano, ha pe ipu'ã jey ohechauka Jesús ha'eha añete Tupã Ra'y oúva arapýpe opavave kuimba'e ojesalva hag̃ua. Kóva ko Kirito Jesús oikove ko'ág̃a oikese nde rekovépe ne angaipo'o ha ome'ẽ hag̃ua ndéve pu'aka ha tekopotĩ. Ehendu pe iñe'ẽ. Peju che rendápe opavave peẽ pejejopýva tembiapo ha mba'e pohýipe. Che pomombytu'úta. Che ha'e pe tape ha pe añete ha pe tekove. Che rupímante ikatu oñeg̃uahẽ che Túva rendápe. Pe Biblia he'i opavave pene angaipa ha penemomombyry Tupã yvágagui. He'i avei angaipa rembiapo ne ánga jukaharã. Tupã rembiapo katu tekove apyre'ỹ Kirito Jesús Ñandejára rupi. Jesús omano ne angaipa rehehápe, ko'ág̃a voi oĩ oike hag̃uáicha nde pype nde reko sãmbyhy hag̃ua. Péina ápe ahenói aína ne rokẽme, oimérõ ohendúva che ñe'ẽ ha oipe'a hokẽ, aikéta hógape. Reñandukuaa hag̃ua imborayhu ha iperdón, ha rereko hag̃ua tekove apyre'ỹ, tekotevẽ rejapyhy Tupã sacrificio ne angaipáre ha rehenói toike nde rekovépe rejerovia rupi hese. Kóva ha'érõ, hi'ã ne korasõme ikatu reñembo'e jeroviápe ha Kirito oikéta nde rekovépe. Ajerure ndéve Chemoirũmi ko ñembo'épe. Che ha'éta tenonde. Jesús, aikotevẽ nderehe, ne marangatúgui remano kurusúre che angaipáre. Aipe'a che rekove rokẽ ha romog̃uahẽ che Salvador ha che Járarõ. Eisãmbyhy che reko, ejapo chehegui pe nde reipotáva. Amén. Ko ñembo'e he'írõ ne korasõ oipotáva, ejapo upéi ko ñembo'e ne añohápe. Che ha'e jey aja ñe'ẽ peteĩteĩme. Karai Jesús, aikotevẽ nderehe. Tuicha chembojerovia remano rupi che angaipáre. Aipe'a che ánga rokẽ ha romog̃uahẽ che Jára ha che Salvador. Ejapyhy che rekovesã. Ejapo che rekovégui nde reipotáva. Amén. Ko'ág̃a reñembo'émarõ jeroviápe ha remog̃uahẽ Kirito Jesús-pe remoinge nde rekovépe, ikatúnte nde py'aguapy reikuaáre oñe'ẽ me'ẽha ojapótagui rejerureva'ekue ichupe. Rejeroviava'erã avei neperdonámaha. Nde ha'eha Tupã ra'y ha rerekoha tekove apyre'ỹ. Reñandusérõ pe tekovete henyhẽva Jesús mba'ekuaágui, eñe'ẽ hendive opa ára ñembo'ehápe, eñandu imarangatu nde rekovépe remoñe'ẽhápe pe Biblia, ha eñembyaty ambuekuéra ituparayhúva ndie. Ipahápe nemandu'a katuĩ imba'e porãite ha imba'ekuaaita rehe. Ndapohejaichéne araka'eve ha ndacheresaraichéne avei. Katui aikóne penendive ára paha peve.